Kapangni tahu tai boksong ang chini kok TV covernis kok temani ang MD inggai ang tini kaisa kok temani ang o kami o sapaikya mongka purbotok saya edisi biles modu kuza kami ni omor sakra bini bisingian kono side positive bosor hahai ni omor sakra bini mungka Ramanando Debroma bisi kebang morong bini sakhamia oma kino thonggar klai tongzamani rang pusa kerei bohai doktor sakhamnok kahamnok thangi manya treatment khajagi manya bini bisimani bekereng orobok kaisa bini problem tai bini thei blood bini abuni bagi problem kebang jaga bini sak bisingo bini sak problem tongo obun bagino thonggar klai ma tongjago rang pusa kerei bagi sakham kahamnok rogot langi manya nukhungo chana kerei wa bol phalchai tongzamani sal phaikai no bolongo thangai wa phang bufang bai solayo wapang bufang bai solai akuni koplai khai aba haikino phalei nukhungo bihik bosano mai kolsa kolne chari tongjago tabuk bini sak hamen thamanya golo nukhungo samung kerei nongmung kerei rang pusa kerei aba haikino tabuk thongaro klai ma tongjago omor chakra Ramanando Debroma lukoromno obono bong nukhung borok koina bagai tini chini kok TV covernis kok mano borok sahare ani sak bai thangma phaika lukurongno borok koina nai ma hangke nukhungo sak hamya klaijak sak nani bagi rang kere ojor rogo khaganang tiprasa lukurok kobang ma thayo oba haike chubamung lai tongo o chubamung tomani borok bo nugui tongo sal pheke borok social media o khulok na lekhe nogo YouTube khulok na lekhe nogo oba haike no chubamung rok rimani rok nugui tongo borok oborong tei no borok bo jengboda lukurongno saijo sanga angke lukurong thani khoksa khoni da chungmo mane sak hami mano ane nukhungni borokno hne yang omor chakra Ramakanthoni bini bihiksong bini nukhungni busasong oba haikino borok bo ringri tini nukjagna nangmani kok bini sakni kok hingke tabu thei nangui tongo bini sago thei kirei sarkarni hoite sak hamno hospitalni hoite borokno thei botol thaini rikha obo bai phano kaparangya te kaisa nango te kaisa nangman bisingo tabuk thei paimanya rang kerei o thei paimia rang kerei hini tamon jora phano jara thei rinani muchung tongnai rok jara thei no je oba haikino buino help hainam sunai chubana muchung tongnai rok nor bori mono bini thei ni blood group ungkha B positive ba B plus B group norok chubawi mano chubadi norok jodi no chubana ni borni contact mayang dong hangkai chini kok TV ni contact number norok call khlai di call khlai borok bai kok salai mano tei boni contact number bo chungrinai tabuk ungkai bono sak hamnok no bono tuima phaigera kha aga toto boni nukhungo ja tongmani wagma samang ni lai tongmani tongma samang ni tongmani ponma samang ni tongmani oborono bebak no phalei akone doctor rogot langai akone no tabuk nukhungo taisa kipli sopaika sak hamya no tini da thaino khana thaino saimi abong nukhung borok tabuk lukorok jodi chubamung rikha hangke bini lagmano mothangui narakmano hne nukhungni borok kha khlai tongo ba nukhungni borok lukun thani abono yaphar horo mothangna mothangya lukorok si tabuk saijo kichami jari kanga mothangui narakmano hne borok wansugui tonglai jau borokni o wansukmani borokni o imangno mukhang samlai rikha hangke nini ani tiprasano banchio ni ani tiprasano thangsao nini ani tiprasano ojorao chubachu ni bisingtino hamjai phaimani jorabo tongo bini bo obahai jora phano ungni mamung tongo nobon bagino som koyo lukorokno norokni ja muchung tei norokni ja kha tong tei norok borokno yafa phel tongmo jorao khoksa khoni borokno chubajati tai chung sana musungo tabuk ungkha political ni jora kwbangma jagao no NGO society o obahai chubalai tongo kwbangma riti arngi phainai chakri khainai rok obahai kwbangma jaga chubawi tongo oma hairong nugui bo norok bo chubana nangtho tai jara amchayo je kunu kamio ba chini tiprasa ongkha samung numung belai khe kolom o numung samung no rang magana khibia kare oma hajora rogo rang khoksa khungni phono bini nogo yafar ka hangkai norokni hamjamung kai norokni chubamung borok mano o manmane bisingtino bini sakbo hambana nai je kha khlaio khabang daw tai boksong amchayo kwbangma neta tongo kwbangma obahaino minister tongo kwbangma obahaino chairman member panchayat salok tongnai rok tongo obahai nuk tongnai borok rokbo norokbo chubajadi sudu
sakni political no simen torjama babi dopha si torjama nangnai dopha tongo cheni ni political career ni thangsanai dopha kare kheni ni political thangna ni sini jaga kare abon bagino political no simen important ya kare faide chini mo hai ung tomani jorawo o jora ke sepno jora kaham ke lainani abo joto pal milewoi bono subanani abo koino lukurok o video no nai tong thangkai hai suba phaidi mo apurbo tokse ya disibles ni bisingo khobjak modu kuja kamini omorjakra ramakantho deborma obini no kungo phai na rosubo phimano tai boroni bank account bo ang norokno chini tps kina ya phare nai naro orong thibo subai mano jodi chubanani ayeng ti musung ya kan nago phaibo no rosubo phaimano abono kare jeng tabu bongni nukungni borok bai kok kisa sainayana bongni nukungni lukurok da bong nukungni family ni borok lukurok thani bobo hai chubo mu ba bobo hai na jomga borokno sai saimana nai tumi choye kare chini kok ni kobroni skok sagari dong tabuk nini sorenga hilegi tongona himaya chaimaya nini busa salor to tong nang boro baja tong alaka sagari kaki nini besai besek baloka sakam yang mane An besaja sakanya mana 3-4 bosor ka 3-4 bosor bobo hai sakam ya ang ongko bisma ke pizza ke lai ka ga bisma rok chada gota anga bana hote oste ta ka ban baro hamya ta ngai ta ka tep se mai rok sai me ya ke rong me ang tong su anga ani Gang pusa kisah misa tomane pun masa toma pala dokter talang ka iko hamdi semaya ketika tabuk ta menang asal bini sagota menang itong bin sago tabu ungko black nangu thoi ta thoi sanu thoi nang itong tamu grup ni cha bini thoi bi group pin sawo bi grup na tabuk naro lukurong la tam konya ni musung ba lukurong tam sana musung lukuro jadi ana khairo kaiba ungko kaiba ana sobaso khane rang pusa kisa sanjata sajwa nini mong kai an mungkai jormala de roma no parang kai modu za para no